deje. Jo, no. Jej, aha, deti. Pozrite, aký ujo na nohách a aké bubliny vydáva. Vždycky šok dostane. Poďte sa rýchlo pozrieť, čo tu je. To je divný, já tady to naposledy mám. Starke mu dáme papa. Tak se tady nepáčí. Papa, Starky, papa. Já nesnáším tady tohle přejezdy. Ahoj! Ahoj! Já nesnáším tady tohle přejezdy, protože to je trošku na A pekne vykošené a krávičky sú tu. Takže tohle byla sjezdovka. Vypadá. Tak jako já chci jít. Čo majú za one? Auta. Auta. To má, oni jedou na gravitaci, že padají dopředu jako. Ja to aj Tento sa už vynára No, my tam rozhodne. půjdeme. Teď pôjdeme zpátky, čo? Jo. Já tohle nesmím. Á, kone, či krávy, či čo to Krávy. je? Ahoj! Ahoj! Miminou se to líbí hodně. Ro- Krávy, Rozutec. ahojte! Miminou se to líbí strašně moc. Čo, ty sú tam? Nikto nevystúpil? Mně se to nelíbí. Jako ještě si to tam dostat to nedá. A ještě... Normálny. Michal, ty si Aby myslel, sa že... mohol lyžovať. Já si myslel, že existuje sněžení. Takhle se získává sněh. Takhle sa šískava sníh. Keď není z oblohy, tak musia nejaký vyrobiť. Tak to bude. No, tu tam na spodku to ako zamrzne voda a potom to tak rozvrtí a spraví z toho sníh. Jako nechápu, jak ty lyžaři můžou potom... A tady jako tady po tomhle jsou ty lyžaři, oni tam potom jezdí, po tady tyhle blbosti. Ale jinak je to taky dobrý. Protože já se bojím, já se nemůžu takhle opřít dozadu, protože se bojím, ale mi ta čepice spadne. Ja aj vieš čo, tak počkaj. Asi bych, myslím, že bych asi nejde. Takže dobrý. Tak. Není to nejhorší. Není to nejhorší, že? Já bych to jel. Tak si to užíva najviac. No tak dobře, je to tady hezký a dobrý. Ale jako Starko, kdyby to bylo rychlejší, tak by to věděl. Starko, kdyby to bylo rychlejší, tak by to Jaj, uzavření vanou. Starko, oni tam se škrtají. Oni se tam škrtají o ten strom. Tá je hore vyššie. Oni se tam škrtají o ten strom. Oni se dotýkají toho stromu. Vidíte to? No. Taková obrovská. Starko, spíš bude těžší. Dúfam, že ma tu niekto vyloží stadiaľ, lebo ja neviem. Ja ostávam sedieť. Starko musí dát nohy za tu věc. Šňůrky se hodí ani roznačí. Chceš potra niečo uviazať? Trošku vody ja mám. Ja mám vodu. Aj ocino má, aj ocino má. Ja
mám tú modrú flašku. Malú? Taká ako ty, taká modrá, čo je. Neviem, kam to je. No. Ale... Toľko vota je bližšie. Mami, ale ty si Ale teraz, ako je teplo, tak si myslíš, že sa Ja zliezajú si v vode. myslím, že sa stiahli. Zliezajú sa k vode. Oni sa ťahajú dole k vode. No. Ale aj tu môže byť niekde akože nejaký prameň alebo čo také. Aha, aha, kto sa... Tak to vypadala, odkedy som sa s tým zoznámila, tak takto vypadajú vaše prechádzky. Tak jo, takže můžeme zpátky. Asi môžeme zpátky, aby sme stihli ešte tie motokary vaše. Je to 36 minút jazdy. Mami, Ja som to videla. ty si to videla. Áno, a dúfam, že si sa aspoň obudil. Ale veľmi. Dobre, Som ti vliezla. zavri. To je od lopky? Od myčku? Od tam toho myčku? Jo, na basketbal. Od myčku na basketbal? To je ťažký míček, takže to až je to... To mi ja hovorím, že máš zlomené. To nekývala. Môže. Hej. Áno, môže to mať narazný. Takto isto to mal aj predtým. To je tento prst? Dobre, hele, ja tu mám aj tú fixáciu, takže by sme to mohli povedať. To ešte stihneš do dovolenky. Môžeme? Poď. Máš voľakú smolu, kačka. Môžeme? Áno, pôjdeme už. Počkej, Kačenko, podívej sa, čo ja tady mám. No to by inak kričala, keby to bolo zlomené. No, tak bolo to také rovnaké vtedy, myslím, že mrčala rovnako. A mám to tu čo?
opuszczamy. Boboty tutaj. Paleczki. Nechápem, prečo tie plte ale je tam pripraviť. Martin! Marťo! Ahoj! Ahoj! Oli, kam idete? Haló, Oliver.